A dino ang bai ani bai gari bai nogo kiphil tongmani bai ni kam pai. Hingkhe a horo siyari bo kwbangma hingkhe a AG quarter, GB tei AG quarter je turning, a turning o tom tom kisa bai thutai laikha. Hingkhe tom tom tamo wngkha hinwi bwthagwi nainai hinwi bwthak laimani. Ang bwthak manwi chwng ongkhor laikha, ongkhorwi bai chwng a tom tom driver kok salaikha. Yang locality ni borok khe ano romwi tonglaikha. Ano romwi tokha bajar khai laikha. Nwng tangwi hai khe chalo, hai khe chalo. Swkang ang kaham kheno sakha. Kisa se nango, chwng kok sana se bwthago. Aphuru borok sao. Tei norok nisa khaijak, norok drugs najak, norok amtwi khe tang khai hino masa masa khe ano dagar kani start khaikha. Tangwi dagar hino ang kisa khorang tor khorang khe borok dagar mang dagar mang hotat khe ano drain o khitar kha. Drain o khitaro khosao, taisa drain o khitaro taisa khosao. Hingkhe aphuru hingkhe taisa nuk khe bai no yak tisao. Bai no tangwi yak tisa hini aro borok no thangmani, oro taisa chwngno bunasar khaikha. Ang oro thangkhe bai no hao khitar rwo. Ang bai no hao khitar rwo hingkhe ang bono aphuru tola tei amtwi romwi nakha. Aphuru hingkhe taisa borok chwngno lathar rwphikha, buphikha. Hingkhe aphuru no chini mobile rok bo kwmakha, bai ni chain kwmakha, rang kwmakha. Laimani kok hamya hamya salaikha, racial slurs use khailaikha. Borokno ang sabo hinwi swngphuru borok sao, chwng oroni local, chwng oroni club ni member, tamo khainai no hinwi salai. Amtwi khe ano masa masa khe dagar rwlaikha. Aphuru borok abo kutuk laio. Ei norok pahari norok tamo heramdari phunuk hinwi. Oro kuno pahari wansani kok phas phaiya. Chwng ba oro gari thutaio, chwng kok sana hinwi se bwthak mani. Norok tamo khe kok sa hino aro chwng khorang torkha hwnkhe aphuru chwng taisa bulai laikha. Amtwi khe cheng laikha. Acha, tom tom driver bai khe norok kok da banglai mungsa swk kok? Tom tom driver bai khe kok sorry rok sai nangkha hwnkhe rang rwnai hinwi rok sai pai se borok bini bo santi khe thangwi paikha. Thangwi se paikha tom? Thangwi paikha bo. Aphuru sa a borok chwng bo kok pai no chwng thangna nai tongmani. Aphuru no borok ang bwthak ri tikhlai amtwi kok salai. Amtwi khe tongkha bagwi khaikha. Aphuru khe tom tom driver already thangwi se paikha. Bo thangwi paikha. Acha, borok tei kok silchamani kaisa aro Doctor Kaushik. Kaushik tamo jani kaisa. Bo aphuru bo bulai mani kwcharo phaio, jephuru bulai tongo, amoni kwcharo kisa santi wngkha. Santi wngphuru bo hotat khe aphuru phaio. Chirik khogwi, "Ei, kita hoise, kita hoise," hinwi. Aphuru sabo Hinwi bo phai ani bwkhwnai sasigwi ang thapri rwo. Thapri rwi ani khaklabo bo lathi rwo, lathi rwkha. Epre ang to ani defense khainai bwle na, ang to bwrwi, ang bo bono kaisa thapri rwkha. Do, hinkhe ulo khe bo sao, "Norok sisi ang sabo, ang doctor kaisa," hin sao ta. Akon je incident wngkha, thik ase wngkha. Chwng kaisa, mane, ano amtwi situation o ang kwlaikha, je jaga ang ani brother no protect khaina thangmani, ani bwkhwnai sasigwi ano to, ano siklaikha, siklai ani mwnai bai phai, amtwi hai 4-5 minute o mwnai bai ang literally mane hak khai se chwng ma tonglai sio, tini thwikhe thwikha. 25 jon, 30 jon phai lathi rwphai ani mwnai ni pura oro rogo ubo tongo. Amswk khe lathi rwphaikha nokhang bai ang, mane ani mwnai bai ang tamo sakha, o situation o chwng se bahai ma tongkha, chwng feel khaikha. Ano amswk khe assault bo khaikha, borok molest bo khaikha, borok romkha, tamo romkha, ang kaisa bwrwi borok. Ang camera, obo bwrwi borokni bagwi onek kisu, but ang kaisa fighter, ang oroni bagwi ang justice nango. O situation o ang tei thangna o situation tamo wngkha, chwng kwnwi kwbak lai, literally omtwi hinwi ma salaikha, chwng tongo, bo sao bai ang tongo, ang sao mwnai ang tongo. Bokhorok se, bokhorok bai omtwi khai se protect khai, bwsak to protect khaimaya logo jago, bahai khe protect khaina bana, bokhorogo simi se omtwi khai se protect ma khai tong si. Tei ang kaisa ani jacket tongo, ani jacket, o jacket rwja do, o jacket rwjaya hinkhe ani oro teibo dagrok kwbangma wngwi thangkha o jacket ni bagwi. Ani kok khe obo se, bo bahai khe kaisa, thik ase, chwng already kok paikha, hwnkhe borok tangwi gunda ni phunuk oro, tangwi gunda khai, obo chini bo ha bwle, obo chwng bo tongmani chini bo rights tongo, oro tongnani. Ang khe sana muchungo, chwng jephru chini lama se thangwi tongo, jephru chwng tom tom bai se kok saphaikha hinkhe tangwi se taisa start khaikha, mane tangwi borok o walaima start khai. Chwng kaisa officer ni bwsajwk bwsajwla hinse chwng tabuk walaimai, chini slai teibo onek borok kwbangma tongo, je borok chini common people rok tongo, je jaga borok bwswk chini ukuluk ukuluk bo bwswk tamo tamo wngwi tonglaikha na. Kintu borok phaimaya, phaikhe bo case rok naharjakmaya wngo, borok kirijago obo khaio. Kintu ang je situation o ang daily thuke, ang Thuphuru mokol kholopphuru ang o incident je wngmani ang kirio ki omtwi wngwi thangkha chini loge. Kintu ang harmani ang o borok rokno je ano bai ani mwnaino chwngno attempt to murder khaika, chwngno assault khaika, ano molest khaika, chwng ang justice ni bagwi ang law onek believe khaio, ang and law will give us justice, ang obo onek biswas khaio. Khorok bwswk romjakha tabuk sok jora? Tabuk jora tumi chwng day before yesterday court o thangkha, court o thangkha hinkhe present masa simi se tongmani, tai masa to bo hospitalized hinwi, hinkhe baki to kharjak hinwi omtwi hinwi khwnao ta, hinkhe abono ang judge no request khaika, chwngno justice rwdi hinwi, hinkhe obono. Song to last o sogwi khana. Sogwi kha, khe nini baba no se pu amai rok ne bora kok silsa o. Actually to wngkha, o bui tongphuru chwng bo kunu khaimaya, ang chwng kwnwi simi se, tai masa mwnai tongo. Bono to romwi se narwkha ta phaidi hinwi. Khe ang bwrwi borok, ang stop khaina nai tongkha, obo khaina nai tongkha. Hinkhe je lainai rok duijon chwla nugwi se, bo duijon kwrwi hinkhe chwng tabuk jora kwthang bo phaiya kamung. Jemne temne ang babano phone khaikha, "Baba phaisidi, chwngno buthar parna nok, mwnaino buthar par naikha," hinwi sawi se. Baba jemne te, baba borok bo rohorkha, police present wngwi ponto se, police rok control khairwi manliya o situation. Borok phai, ulo se baba phai je, baba phai, bo to boni police ni hoite bo boni kam khai tongo. Boni area phano bo to kam khai tongo. Bo phaikha, boni bwsajwla rok, bwsajwla duijon or bui tongo. Bo khe dukhu nangala. Dukhu nang phano bo to phaikha bole, banchi rwnani buphani mote twi no phaikha nale. Nok tabo bom hai justice nai. Justice to chwng nango, because omtwi hai onek kichu wngwi tongo chini uklugo, chwng siya. Chwng ta, ang obono sana muchung ki, jodi no kebo bai kunu kichu omtwi hai wngkha hinkhe, please norok nong rights ni bagwi khaidi. Ma khainai chwng tabuk jora le chwng tai obo ani bak ang je sana muchung khe obo bwrwi chwla, obo kuni, obo it's about humanity. Nong oro borok insaniyat hini kwrwi da, kaisa humanity hini kwrwi da. Bai khe norok borok bwrwi masa chwla masa no bui tong mankha, amswk borok miliwi bahai khe bui tong mankha, nong oro kisa phano bwkha kwrwi da mane. Amswk khe humanity kwrwi wngwi thangkha da, o borok rok je ano bumani, ano assault khaimani, ani mwnaino bumani, kisa phano bwkha o iha kwrwi, and oro borok kwbangma achukjak bo tong, nai tongmani, kebo phaiwi, kebo phaiwi bwthak paya. Obo sobse dukhu nangkha se. Amo khe borok no borok nangkha na? Chini borok bo tongo. Chini borok bo tongo. Chini borok bo tongo. Bong borok ni to chwng keno expect bo khaya, thik ase. Expect khaya. But chini borok le kisa le phai, kisa. Tamo wngkha, hai bo? Khaina nangmani kisa. Akon do borok bo situation o kun khamile kok kwrwi, kintu tabuk je chwng nai tongmani, chwng justice nango, tai chini loge je wngmani onek borok ni loge bo omtwi wng tongkha na. Ukuluk ukuluk o chwng siya. Hinkhe bong bagwi bo walainai, ani bagwi bo walainai, ani mwnaini bagwi bo walainai. O, ang bas law no justice simi se nango, amsongo o borok rok dati no tai dui tin jon no tongo, borok dati no romjakni bagwi simi no, obo simi no ang nai tongo.